Witam serdecznie. Siema Popladon. No, zagramy sobie szybkiego abyska. Otworzymy sobie coś. I do spania. Siema Mesjasz. Hello, hello. Do abyska jeszcze jest trochę czasu, nie? 9 minut. No może szybko sobie wykupimy poległe jednostki. Ile tutaj jest? Wszystko wykupimy. Myślę, że można wykupić też za diamenty. Póki jest promocja. Nie można kupić wszystkiego na raz. Lepiej wykupić i mieć na zapas, niż potem płakać, że się nie ma. No dobra. Wszystko wykupione. Jeszcze będzie 200 000 w zapasie. Ponad 200 000. No tutaj co jest? Nie będziemy otwierać. Jakby coś było dla tanków, to byśmy sobie otworzyli kuźnię. Całe 20 kluczy. Już połowa drogi. W sumie to 1/3, nie? Bo trzeba mieć 2 na 2, żeby mieć gwarantowany artefakt. Także tutaj nic nie otwieramy. Siema Dawid. Dobra, mamy ile minut? Mało minut mamy, 7 minut. Na pewno będziemy grali też na głównym koncie abysy, bo o to tutaj chodzi głównie. A tutaj sobie otwórzmy na szybko. 20 kluczy, tak? 20 pociągnięć. Jakie artefakty tutaj chcemy? Oczywiście tarcze. Ja wielki fan tarczy. No i Torquest, tak? To jest konto pod tanka, więc otworzymy sobie po te 2 artefakty, więc nie traćmy czasu, tylko lecimy od razu, bo muszę zmienić konto i zapiszemy się na abysa na głównym koncie i tam rozegramy abyska, tak? Zobaczymy, parę zasług się przyda. Raz, 2, 3. Strzelam, że dostaniemy tutaj 3 artefakty legendarne. No, jestem dobrej myśli. Jeden już jest, tak? Jeden już jest. Papieski abys? No oczywiście, że tak. Musimy tutaj zdobyć parę zasług, żeby coś wykupić. Epickie dekoracje mam na myśli. No dobra, ja nadal jestem głębokiej wiary, że dostaniemy 3 legendy, tak? Tutaj. Jedna już jest, potrzebujemy jeszcze 2. Półmetek jeśli chodzi o klucze. Półmetek jeśli chodzi o otwarcia. No to co? Nie zepsujmy tego, tak? Teraz powinna być legenda, bo jest zgwarantowany. No, tego artefaktu akurat nie chciałem. 4 klucze i szansa jakaś jest, nie? Że coś trafimy, także otwórzmy sobie. Jakbyśmy nie otworzyli, to byśmy nie wiedzieli, czy coś dostaniemy, czy nie. Ostatnie 2 klucze. No, standard tak zwany. Chyba, że nie można więcej. Co? Torquest jest, tak? Kolejny poziom na naszyjniku. Więc go sobie ulepszmy. Trzeci poziom dopiero. Tarcza jest na poziomie też 3. No, powolutku. 2 najważniejsze artefakty są robione. 4 minuty. Zmienimy konto i zapiszemy się najpierw na
naszym głównym koncie, tak? Coś tam rozegrać. A tutaj wrócimy, zobaczymy sobie, porównamy, tak? Jak się gra tankiem, jak się gra łucznikami, jak się gra kawalerią, także myślę, że będzie fajne porównanie. No niestety tylko dwie legendki. Dobra, za chwilę wrócimy, zmienię konto. I porównamy sobie zasługi. Porównamy sobie zasługi z abysków. A ty, Papladon, tam szykuj te zezwolenia na migrację, tak? Powoli. Żebyś miał. Ciekawe, czy zdążymy się zapisać. I ciekawe, gdzie nas wrzuci, bo... Ciekawe, czy w ogóle ma znaczenie, o której godzinie się zapisujemy. Czy im później się zapiszemy, tym wrzuci nas do gorszego jakiegoś... Losers queue? Czy nie? Może winners queue, jak zapiszemy się na ostatnie minuty. Ja to mam szczęście. No, takie średnie to szczęście było. Jeszcze nie zdążę się zapisać, bo się długo wczytywało. To byłby dramat. 2 minuty, damy radę. Łucznikami chcemy zacząć? Możemy zacząć. Czy mam jakiegoś ciekawego łucznika tutaj? Czy zdąży mi wrócić ze zbierania? Na przykład Indisar albo Tara. Ile czasu będziesz wracała? Minutę. Na zapisanie się mamy 2 minuty, więc spokojnie. No, dzięki Malwiniak, już jesteśmy bo to było szybkie otwarcie. Trafiliśmy Torquest, więc git, tak? Ale liczyłem na 3 artefakty. A coś zepsuli ostatnio te openingi na koniec sezonu i nie dało się więcej. Zawsze kiedyś leciały po 3, nawet 4. A teraz nic z tych rzeczy. Ale zaraz, skoro Tara mi wraca, to znaczy, że mana się jeszcze skończyła, tak? Oczywiście, więc wyślijmy sobie po manę. Oczywiście polecam wam wysyłać tę elfkę oraz Flinta. 20% więcej many. Myślę, że warto zawsze. No i dobra, mamy tutaj nasz supportujący marsz. Zobaczymy, jak sobie łucznicy radzą. I powiem wam już teraz, że sobie nie radzą, ale trzeba mieć namacalne dowody. I dozbierajmy to, co nie dozbieraliśmy. Musimy świecić przykładem, prawda? 60 000 zostało. Ale już Tara tam nie pójdzie. Jaka moc przymierza? 14 700. No, parę jest voucherów na pewno. Parę osób jest w innych VP, więc myślę, że mamy teraz coś takiego łącznie. Jakbyśmy odjęli sobie vouchery, to myślę, że mamy 14 miliardów 600, coś takiego. Także z mocą nie zaszaleliśmy, a mamy całkiem sporą ilość nowych graczy. Chyba 25 nowych migrantów. Więc wiecie, no, więcej nie chciałem brać, bo i tak jestem troszkę się obawiam, gdzie nas wrzuci.
Szczególnie, że to jest AABB, więc zobaczymy. Nie obawiam się o aktywność, ale obawiam się bardziej właśnie, kogo dostaniemy. No, niektórzy niestety migrowali, a nie musieli. Niektórzy migrowali, bo musieli. Nie wszyscy też się zmieścili w tym oknie migracyjnym, no bo nie chciałem, żeby nam moc skoczyła jakoś dużo, nie? Więc kto pierwszy pisał i kto miał lepsze statystyki, no ten się dostał po prostu. Nie chciał 2 milionów inf. Sporo osób chciało przyjść, ale no... Jakbyśmy mieli, nie wiem, 17 miliardów mocy, bo każdego bym wziął, to nie wiem, czy byśmy chcieli być atierem bez jakiegoś giga mocnego garnizonu. Jakbyśmy mieli garnizon, to spoko, byśmy mogli tam próbować swoich sił. A tak, to wiecie, można coś tam się pobawić, można powalczyć, może nie za tło robić, ale można pomóc na pewno jakimś atierom, ale no głównych skrzypiec bez garnizonu nie zagramy. A jak to będzie jakieś KVK 1 albo 2, to wiecie. Chociaż i tak byśmy brali od sojuszników, nie? Ten garnizon, tak myślę, bo nie wiem jak to będzie podział tych map. Tam będziemy podzieleni jak? Jeden A-tier i jeden B-tier na jednej strefie startowej, czy jak to ma wyglądać? Ktoś z was wie? Szczerze nawet nie zwróciłem uwagi na to, jak to ma być. Jak strefa startowa ma wyglądać. Szkoda, że nie można w ogóle sobie wejść na mapę i już planów budowy sobie zrobić. To byłoby fajne, jakbyśmy mogli wejść na mapkę i zobaczyć, gdzie są przejścia, gdzie są wioski. Już teraz, na tym etapie, gdzie się nic nie dzieje. Żeby mieć z głowy. No tutaj już piechota z tyłu leci. No na razie to bijemy piechotę, tak? Jesteśmy w mniejszości tutaj, więc na pewno będziemy musieli wracać i się cofać. O ile nam się uda. A widzę, że może być ciężko z tym. Już tutaj blinki. No, nie każdy wróci, tak? Zalali nas piechotą. No i co? Na razie cofka. Czyli 70% gry archerów, ucieczka. Kolejne 30% biciu piechoty. I tak się żyje. Jakaś kawaleria można postrzelać. Tarcza za tarczą dostajemy, tarczę za tarczą. No już tutaj te czwórki są obite. Gwanwyn i Falgrim. Sporo kum widzę tutaj. Dostaliśmy Torquesem. Zaraz ten mag pewnie będzie nas bił. Niko umrze. Oczywiście, że tak. No, łucznikami też powinienem już dawno uciec. Nie wiem, ile ten Torques trwa, godzinę? Czy tam jeszcze młotkiem dostaliśmy po drodze? Dobra, wróćcie, odświeżymy. I będziemy stali sobie za tym, za granicą. Chociaż parę zasług wpadnie. Ja łuczników nie będę leczył nawet. A jak zasługi? No, łącznie 30 000. Całkiem nieźle. Są magowie z przodu, więc możemy podejść. Chociaż magowie już uciekają. Podejdę bliżej, to dostanę fokus od 10 magów, albo i więcej. Ile ma życia?
On jest na upadku, tutaj jest tarczownik na pewno. Ludzie są przewidywalni, ja myślę, że ten Dunfel ma tarczę. Siemanko Mochi. No, miał tarczę, wypchnął na pewną śmierć tutaj maga. Całe szczęście, że nie podeszłem do przodu, bo byłbym to ja. Jak tam Wao? Jaką macie moc? Przymierza aktualnie. Siemanko Luz. No, podejść też nie podejdę. Toż teraz będzie fajna okazja, żeby podejść. Będzie fajna kontra, tak myślę, co? Myślę, że można skorzystać z tego jednego tanka, który biegnie do przodu. Że został lekko zatrzymany. Dobra, nie mamy już tanka, teraz my tankujemy. To co, bijemy Garesha, co? No, myślę, że wykręcę tutaj łącznie ze 100 000 zasług na 5 legionów. Tak się zakończy. Nie chcę też robić szpitali niepotrzebnie, bo te czwórek mi się nie opłaca leczyć za eliksiry, więc... A nie mam 5 legionów łuczników, nie 5. Więc wiecie. Już tutaj 11 legionów nas biło. Może jakby podejść? Nie no, gdzie podejdziesz? Nie podejdziesz. Już artefaktami dostajemy, a nawet nie podeszliśmy, żeby zadać obrażenia. No i tak to wygląda. 23-24? To tyle mieliście chyba, coś takiego. No to co? My tutaj uciekamy, bo i tak więcej nie zrobimy. I robimy to, co do nas należy, czyli bijemy piechotkę. No nie wiem, czemu do mnie zawsze tutaj lecą. No, jesteśmy troszkę tutaj na tym abysku spychani. Dużo mam piechoty, więc nie mogę też podejść, zadać obrażeń magom. Tutaj troszkę kawalerzysta wyszedł, więc spróbujmy naszych sił. Zdobyć parę zasług. Trzeba wyczyścić tę piechotę. Powinni zaraz upaść. Wszyscy są na low. Wymiana z magiem. Tarcze lecą, wszystko leci. Palgrim został zablokowany niestety. Szkoda. Ten też mnie bije, co? No, a ja nie mogę go bić. Odświeżmy sobie te legiony. Jak to w zasługach wygląda? Tutaj były takie ostre wymiany. 23 000 za 50 poległych. Słabo. 50 poległych. Tutaj jest na minus w ogóle Niko, ale to standard. To jest marsz T4 w mocy na równo. No i jedynie na plus wyszło nam Magrat. Mamy 5 minut i mamy 118 000 zasług.
źle wyszedłem, wiecie? Nie można wychodzić wszystkimi razem, jak macie te czwórki, te trójki, bo różnie rozdziela, tak? A my chcemy te piątki, żeby nasze najlepsze marsze miały te piątki, więc trzeba wychodzić po kolei. No na razie tak tam nie podejdziemy pod nich, żeby ich pobić, więc sobie tutaj pobijmy piechotkę. Ludzie się rozeszli, ciężko będzie teraz być. Nie wiesz, jaka mapa ma być, Papladon? Jak to nie wiesz? No mapa jest tylko jedna, tak? Mamy jeden scenariusz do wyboru. Chyba, że jesteście w innym G. My jesteśmy w G2, tak zwanym. Zapiszę Tejry na chwilę. Także chwilę muszę się wycofać. Chociaż Syndron może upaść. Cofnijmy, pobijmy tutaj piechotę. Zapiszę Tejrę i żeby tutaj akcja trwała cały czas, tak? Za 3 minuty Tejra wyruszy do akcji. A przynajmniej powinna. I zobaczcie, co mnie tak zabiło tutaj. Piechota mnie tak zniszczyła? O co chodzi? Piechota mi zabiła Falgrima, nie? I obiła całkiem Niko i Syndriona. Nieźle. Niezła ta piechota. Linia Abyssa czy już leczy, czy nie leczy? Nie, linia Abyssa już nie leczy, trzeba wrócić całkiem. I w ogóle można wchodzić za tę linię. Wróg może wchodzić za tę linię, jakby chciał. No, jesteśmy blisko, to wróćmy, odświeżmy te legiony. 150 000 zasług będzie. Całkiem nieźle. Ale sporo desek tutaj było. Mówisz, że może Wawro zwróci, podniesie moc VP? Wątpię. Zobaczymy w ogóle, jak nasze nowe nabytki, jakie mają garnizony. Coś tam niby mają, ale zobaczymy, co dokładnie mają. Tak jak mówię, no... Nasza ogólna moc, jeśli chodzi o te królestwa, to myślę, że jesteśmy gdzieś tak około 40 pozycji. Więc nie jesteśmy wysoko, w sumie. Zależy, jak matchmaking będzie nas liczył. Szkoda, że łucznicy nie ładują swoich artefaktów szybko jak kawaleria. Wtedy można byłoby zabijać ich po prostu. To byłoby piękne. Chłop tu dzielnie walczy. Tutaj wszyscy uciekają. Co, nie uciekają przed jednym tankiem? Dziwne. Nie będziemy tych łuczników zabijać. Przynieśli 150 000 zasług. Spoko. A Abyski polecam grać, bo szczególnie teraz na Home Kingdom to mało do szpitala mało do szpitala ciężko rannych jednostek leci. Ja mam jeszcze 30% więcej zasług na Abysku. Szpitale są fajniejsze na Home Kingdom. Nic, tylko grać te Abyski teraz. No, tam już nie podejdziemy. Ciekawi mnie... Tutaj kolega ile miał zasług. Z Echo
40 tysięcy, zrobił tylko zasługi tym, tankiem. Łucznikami też nie robił za wiele. 40 tysięcy, 50, 60. I gracze eko po 40 tysięcy zasług łucznikami robią. Wstyd. Wstyd tak zwany. Dobra, robimy sobie te trójki. Widzę, że się wyszkoliły. Oczywiście te trójki robimy na wymianę jednostek, żebyśmy mieli więcej piechoty. Szybka zmiana konta. Pogramy sobie tankiem na abysku i zobaczymy, porównamy jak to wygląda, tak? Porównamy jak się gra tankiem, jak się gra... Ale w sumie... Chyba mogę się zapisać na kolejnego abyska teraz, co nie? Dokładnie. Jeszcze się zapiszę na szybko. Chyba powinniśmy zagrać. Mam nadzieję, że nas nie wyłączy. Zapisałem się i dopiero teraz przychodzę na konto tanka, więc tam będziemy lekko spóźnieni. Będziemy grali jednym marszem, ale zobaczymy, na co ten jeden marsz będzie stać. Także polecam grać abyski. Wchodzimy na pole bitwy od razu. Co my tutaj mamy? Ajajaj. Miał być Kuma pierwsza, nie Lake One, ale trudno, niech będzie Lake One. Jak wygląda sytuacja? Elfy, mówisz? Elfy. Może spróbujemy swoich sił przeciwko elfom? Co wy na to? Nie, no tędy przejdziemy sobie. Jest ktoś znajomy na tym abysku tutaj? Raczej nie, bo raczej znajomi grają na tych pierwszych turach, co? Siemanko bandow, siemanko. Także zobaczmy, jak sobie tank poradzi na abysku. Wolny, bardzo wolny jest to marsz. W ogóle ta piechota mnie blokuje, to jest niesamowite. Że ta piechota blokowała mnie, zamiast tam coś podziałać. No i zobaczmy, co potrafi zrobić bieda build Lake One Kuma. Ile zasług przyniesie. Ej, długo się trzyma. 16 legionów nas bije. $31 000 zasług. Wymianki na plus. Całkiem niezły plus. Można pograć piechotką, co? Piechotką można pograć fajnie. No i co? Powtórka, tak? Qual es tu reino? I'm playing on server 22. Mam nadzieję, że o to pytał.
No i co? Jak wygląda front w ogóle? Jedna piechota tu, magowie są pod ścianą. Na środku bije się piechota i tutaj jestem ja i... I walczę w pojedynkę z wrogiem. Dlatego lubię tarczy, bo blink zabiera nam dużo statystyk, tak? Jest spoko, można się przedostać blisko wroga, ale zabiera dużo statystyk. A tarcza mimo wszystko daje nam statystyki do piechoty, nie? I można się też przedostać blisko wroga. Szczególnie Kuma lubi być otoczonym przez przeciwników, tak? Więc no... Gorzej niż na plus, bo zostałem zablokowany przez piechotę. Ale gdybym po prostu został zablokowany przez piechotę gdzieś tutaj i by mnie bili z daleka, to... I tak ten raport byłby gorszy. Czemu jak opuszczam nie mam prędkości marszu? To mnie zastanawia jeszcze. No i zobaczcie, tutaj magowie walczą o życie, a my sobie biegamy i próbujemy. Jezu, jak to wygląda, no. Tak brain deadowa jest gra piechotą. Może bokiem jakoś ich zajść od tyłu? Tutaj w ogóle elfy, co? Zobaczmy, jak sobie radzą z elfami. Elfy kontrują, tak? Podobno. Piechotkę, także zobaczmy, jak kontrują. No nie mam tarczy przez minutę, więc na pewno raport będzie słabszy. Bo nie dostanę się pod przeciwników. To na pewno minus, że ta tarcza została tak użyta. Ale idziemy, nie poddajemy się, tak? Nikt nas nie zatrzyma. Tak to ja mogę grać, no. Pozdrów Gabriela z 22 serwera od Polish Power 86. Pozdrowimy. Jak po abejsku, nie? Bo teraz to nie będę zmieniał konta. A pewnie nie wie, że na tym koncie też grywam, więc nie będzie wiedział, kto go pozdrawia. W sensie, będzie wiedział, że ty go pozdrawiasz, ale będzie się zastanawiał, skąd ja wiem, że pozdrawiasz kogoś. Ej, tutaj nas zablokowali, a raport jest naprawdę niezły. Pamiętajcie, że to konto jest farmą praktycznie, więc farma tłucze główne konta przeciwników. Tutaj Kumę abuzują na kawalerii. Za wolny jest ten Kuma, no. Jakbyśmy byli szybsi, to byłoby dużo więcej zasług. Tak jest tylko 85 000. W sumie na jeden legion i tak spoko. Każdy ucieka gdzieś. Została tylko piechota na polu walki. Jeden mag. Każdy gdzieś cofa.
Niesamowite, co? A i zresetowałem sobie szarżę na piechotce. Powinienem wyłączyć w ogóle autocast na tarczy. Ej, no nie ma kogo bić. Każdy uciekł. Tak się gra piechotką. O niczym się nie martwisz, czy ktoś cię atakuje, czy nie. Zasługi lecą, no. Ten mag w ogóle ginie. Nie zrobił nic. Mamy aż 50 sekund do tarczy, więc no, raczej nie aktywujemy jej drugi raz. Podejdźmy pod tych magów niewdzięcznych. Co on tutaj myśli? HP wyssane ze wszystkich dookoła. Powinniśmy się troszkę utrzymać. „30 legionów nas biło. Całkiem nieźle. Całkiem fajna ta piechota, wam powiem. Także co? Ogólnie 1-0 dla piechoty. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej to wygląda niż gra łucznikami. Sami mogliście zauważyć. Jeszcze raz chyba wyjdziemy, co? Chociaż zaraz muszę zmienić konto na... Wiecie co? Niech wraca. Zmienimy sobie konto, żeby nas nie wyrzuciło z kolejki na głównym koncie. I może kawalerką sobie tam spróbujemy sił. Ja mam kont T5. Ja mam 2 konta. To jest moja farma, która to była... To była moja farma. Ale kiedyś nie ten... Kiedyś się nie zwracało uwagi na to, ile ma mocy farma, więc troszkę przedobrzyła. A jak już miała 40 milionów mocy, to uznałem, że zrobimy z tego drugie konto. I tak jest. I radzi sobie naprawdę całkiem nieźle, bo 12 milionów na infie sobie zrobiła tako na KVK. A grałem tam też dosyć rzadko, więc tylko wysyłałem, kiedy były walki. Więc można. Wystarczy mieć kumę. Siemano, Szczerbatek. Także wystarczy mieć kumę i można się bawić. Nie wiem, czy tutaj są orły, czy co to jest. To są orły, niestety.
Ja nie mam tyle orłów, żeby, wiecie, wbiegać jeszcze w ludzi. Mam dużo tych elfiej kawalerii, ale orłów mam ledwo na 5 marszy, więc też trzeba będzie troszkę z głową pograć tutaj. Więc będziemy szczurzyć. Pierwszy tip na Abysku. Jak macie auto-artefakty włączone, jak bijecie te jaszczury, to tylko uderzcie sobie je raz. Odejdźcie, żeby nie stracić artefaktów na jaszczurach, prawda? A buff i tak dostaniecie. Widzicie, mam tutaj jedynkę przy awatarach bohaterów, to znaczy, że mam jeden stack żółtego buffa, tak? Tutaj też sobie uderzyliśmy, żeby zyskać buffa i gdy go pokonają, to ten buff powinien być na naszym koncie. Mamy 2 jedynki, więc mamy 2 buffy pierwszego poziomu. Jakbyśmy z nim wbiegali, to mogę ginąć. Elfiaczki, o proszę, i orły. W ogóle chłop przyszedł latać, co ciekawe, no. Ej, trafiło się dużo kawalerki, co? A jest jeszcze jeden buff, czy zdążę, nie zdążę. Aj, tutaj chłop T4 przyszedł. Piechotą T4, no, powodzenia. Powodzenia. Jest Tig. Tam jest w ogóle Kuma z Hoskiem, tak? Na kawalerii. Czy to jest piechota? Nie no, oni grają bohaterów od piechoty na kawalerii po prostu. Więc tak to wygląda. Trochę artefaktów użyjemy. No, został tutaj. Dobrze, że jest po 22, co? Ale jeszcze nie ma, kurczę, chyba nam ściągną transmisję. Nie mamy artefaktów, a tutaj można by tak wbiec w nich, no. Jakby miał artefakty, poczekamy na artefakty raczej. Nie ma co szaleć bez artefaktów. Bo jednak kawalerka to się opiera na artefaktach w dosyć dużym stopniu. 30 sekund i można wbiegać. A widzę, że mamy tutaj skład do wbiegania, co? W ogóle z muru we mnie strzela, nieźle. Taki zasięg mają. Maguchy. Chłop tutaj nie gra, tylko pilnuje, żebyśmy my nie wbiegli w nich, nieźle. A, bo naszych wypchnęli, okej. I see. I see. A nasi w ogóle są za tym. Za granicą tak zwaną. Chodźmy sobie tutaj do ziomeczków. I może za chwilę wbiegniemy, co? W sumie jak mamy wbiegać, to bym mógł odświeżyć te legiony. Zawsze trochę więcej obrażeń. Tu Neja jest na przykład na połowie zdrowia, co? Wróćmy i uleczmy jeszcze. Możecie tak robić, tak? Możecie sobie wrócić, uleczyć wasze jednostki i wrócić do Abyska. To jest taki kolejny trik dla... No dla nielicznych, tak? Ekskluzywny trik dla nielicznych. Myślę, że można wbiec, nie ma co się cackać.
To ja tutaj zacząłem ten atak masywny. Ale na szczęście sfoulowali mnie, nie? Czy ich wyczyścimy, czy ich nie wyczyścimy? Troszkę poczyszczeni. W sumie to mogę wrócić troszkę na tył, pobić kawalerię tutaj. Bo i tak nie mamy artefaktów, więc ogólnie można wrócić. Poczekamy na artefakty i wbiegniemy sobie w nich jeszcze raz. Bo teraz to tak naprawdę za dużo obrażeń bym nie robił, jakbym tutaj został, więc głupia śmierć by to była, tak? Wróćmy do miasta. Jak wiecie, mam ledwo co na 5 marszy, więc muszę ich podleczyć. No i wracamy na Abyska. Tutaj już gdzieś biegną, więc pobiegniemy z nimi. Oczywiście, chociaż widzę, że tutaj 15 sekund do artefaktów. Cel jest, tak? Nie ma co się oszukiwać. Cel tutaj jest. To na pewno. Piękny blink tutaj od kolegi pozwolił mi wyczyścić troszkę magucha przebrzydłego. Dobra, tu już jest wyczyszczony, mogę wrócić, wciągniemy od razu tego tutaj kolegę. I szczerze to staminy mi wystarczy, to jest ostatni abys. Wróćmy, odświeżą mi się artefakty, wrócimy z pełnym zdrowiem i sobie znowu wbiegniemy. Porównujemy, jak się gra poszczególnymi jednostkami, tak? Powiem tak. Mimo, że jest to tylko abys, w ogóle to siema Slawko, mimo, że jest to tylko abys, no to porównujemy sobie, tak? Porównujemy sobie, jesteśmy już na 3. teście kawalerii. Pierwszy test był łucznikami. No, średnio przyjemnie się grało. Drugi test był 1 legionem piechoty. Grało się fajnie. Teraz gramy kawalerią. Gra się fajnie, w zasługach to wygląda też całkiem spoko i szpitala sobie nie zrobiliśmy jakiegoś wielkiego. Raczej wszystkie trady, powiedziałbym, są albo na plus, albo even. Zależy oczywiście, czy walczymy do końca, czy wycofamy się. Ale jak uderzymy artefaktami, i to z reguły jesteśmy na plus. Tutaj na przykład przez mury nas bili, ale do tego jeszcze przejdziemy potem. Artefakty się odświeżyły, więc można sobie znowu wbiec z kolegami. Tutaj widzę, że polował, co? Z Abonaserem, jakbyśmy wbiegli. No złapał nas na torka. Nie chcę użyć na niego artefaktów, to na pewno. Czy chcemy wbiec w nich? Czemu nie, no? Zawsze takie zasługi. Artefakty się odświeżą. Raczej będzie to na minus, takie wbiegnięcie YOLO samemu. Jak byłoby nas troszkę więcej. Ale zobaczymy. Taki crash test w warunkach bojowych. No, tak jak mówiłem, że może być to na minus i generalnie wyszło to na minus. Jeden marsz wyszedł tak w miarę na równo, ale 2 takie wbiegnięcia, ich nie ma.
W ogóle to oni już uciekają. Jakbym miał tutaj jeszcze jednego właśnie, szkoda, że tak troszkę później wbiegł, bo myślę, że można było wbiec nawet na te 10 legionów i byłoby lepiej. Ale że to jest, wiecie... Abyss, śmierć nie są istotne, jesteśmy na Home Kingdom, to można się pobawić. Na pewno poczekam jeszcze na artefakty, 30 sekund do artefaktów. Tutaj już są otoczeni, oni już wiedzą, tak? Oni już wiedzą, co się święci. Tam też chłop wbiega w nich, jak chce. Szarża niestety została zresetowana. Nie mamy artefaktów. Ale spróbujmy. Bo całe tutaj plemię wrogiej kawalerii piechoty w nas wbiegło. Siemanka, można leczyć tutaj od razu? Bo nawet nie patrzyłem, czy można tutaj uleczyć. A jest! Tym, faktycznie. Kiedyś na to klikałem i chyba nie było. No to dzięki tutaj za tipka. A może tak klikałem, że nie klikałem. No to nie trzeba wychodzić. Nie jest źle, nie przejmuj się. Nie, no tutaj to wiesz, aby wbić zasługi mam już 230 000. Więc... I tak jest dobrze. Najgorzej wypadli łucznicy w tym wszystkim, tak czy siak. Jakbym miał artefakty tam wcześniej, tutaj co wbiegłem, to byłoby lepiej na przykład. Ale no, 3 sekund brakowało. A już mieliśmy plecy, więc... Najlepszym rozwiązaniem i tak było wbiegnięcie w nich. Także dzięki tutaj za tipka. Kira. No właśnie, kiedyś coś nie działało i leczyłem w wiosce. Ale jak działa teraz to wszystko, to jest jeszcze lepiej. Bardzo fajnie, że to działa. Ej, wbiegliśmy i nawet życia nie straciliśmy za dużo. To było fajne wbiegnięcie, szczerze. Nie, tańsze leczenie nie. Kiedyś po prostu to chyba nie działało nawet. Tak jak Mochi napisał. I tak z przyzwyczajenia już wchodziłem leczyć do wioski. Może za surowce? Na mapie KVK może by było tańsze leczenie, ale chyba działają tutaj buffy. Chociaż nie wiem, wiecie? Buffy mogą nie działać na Abyssie z wiosek na przykład. Trzeba sprawdzić te buffy. Ale na pewno eliksiry działają, więc dla eliksirów to bez znaczenia. Ale za surowce, jakby ktoś chciał poleczyć, to chyba może coś być na rzeczy jeszcze. Mamy minutę, artefakty się odświeżą za 50 sekund. Odświeżmy sobie legiony i wbiegniemy jeszcze raz. O ile zdążymy, ale powinniśmy zdążyć. Tam jeszcze zapisałem Teirę od razu, więc przetestujemy jeszcze magów, jak się gra magami. O Jezu, pupil nie ma staminki, co? Bidulek. To ten pupil od tej, od... Żółta Mantykora, która grała z łucznikami. No nic, to 4 marsze mamy, 10 sekund, nie zdążymy niestety. Szkoda. Wielka szkoda. I liczmy na to, że nie wycofało nam Teiry z zapisu, nie? Parę było fajnych wbiegnięć, tam było parę głupich
głupie razy się wywaliliśmy z wojska, że tak powiem, delikatnie. Ale ogólnie na plus, dużo zasług. Przelogujmy się na Teirę, a potem sobie wykupimy za zasługi to, co trzeba. Wiecie, trzeba być family friendly dosyć. Siema, tylko patrzam. No jasne, ja też tylko Abyska sobie zagram, wykupię co trzeba i będę kończył transmisję. To jest taki szybki test, czym warto pograć, czego warto unikać. Wszystkie 4 jednostki testujemy. O, tutaj mamy w ogóle, zapisaliśmy się z piechotą i z magami, co ciekawe. No nic, no, piechotę już testowaliśmy, ale jak jest, to grzech jej nie wykorzystać, prawda? Tutaj magowie są słabi dosyć. Jak widzicie, 2 legiony przebudzone. No, piechota niech leci. Zróbmy sobie grupę do magów. I na razie pobijmy to, co jest w zasięgu i będziemy powoli, stopniowo przechodzili do przodu. To jest jakaś kawaleria. No, są magowie, więc warto ich tutaj pobić, że są blisko, łucznicy. Na pewno granie piechotą i magami w jednym czasie jest słabe pod tym względem, że jesteśmy zaznaczeni, że ktoś nas bije i nie wiemy, kogo nam biją w ten sposób, nie? No widzisz, scenę zmień, to jest, po to jesteście, tak? To jest bardzo trafny komentarz, zmień scenę. Tak wygląda scena, dopiero weszliśmy tutaj, także spokojnie. Ale no nie wiem, kto kogo bije, czy biją mi Goresza, czy biją mi magów w tym momencie. Więc to na pewno, szkoda, że tutaj nie ma ikon. Na przykład, tak jak tutaj i ile legionów bije kogo. To by się przydało na pewno. To byłoby fajne. Nie uważacie? Bo tak jak teraz, to ja nie wiem. Wiem, że mnie biją jakieś legiony, ale nie wiem kogo. Dzięki, Slawko, za czuwanie ze sceną. Może ten Goresz właśnie będzie sobie tutaj stał i pilnował przed kawalerią, a Lejkwan niech sobie wbiega. Bo widziałem, że tak już grali niektórzy. Zostawiają sobie jeden legion tutaj, a resztę sobie grają. Jak w podstawówce na boisku, każdy pobiegł za piłką. Tutaj. Czytaj za kawalerią. No teraz tymi raczej magów biją, czyż nie? No to nieźle, wypchnąłem sobie piechotę. Automatycznie oczywiście, przypadkiem, ale jednak. Od swoich magów. No i na przykład teraz chciałbym wiedzieć, czy mi ktoś atakuje magów, czy mi atakują Lejkwana po prostu. Fajne by to było, nie? Jakbyśmy tutaj mieli przy tych mieczykach, które są, jak ktoś nas atakuje. Kto nas atakuje? Kogo nam atakują, nie? To byłoby na pewno fajne. Nie no, magami sobie stoisz z tyłu, chillujesz. Fajny gameplay, podoba mi się.
shall be ashes. This power is beyond. Quick mark. Show me how you fight. All shall be. No, Lake One, musisz ominąć ich jakoś. Sun's a tad strong. Troszkę ta tarcza uratowała te 3 legiony, ale zablokowała te legiony. Coś za coś, nie? A Goresz co tam robi? Goresz się bawi gdzieś tam z tyłu. Pobiegł sobie. Samopas. Distance only makes conquest more satisfying. This power is beyond your ken. Never been there before. Quick mark. Take my spear. Your resistance only makes conquest more satisfying. I'll fly there. Nie no, Maguchy to jest OP postać. Naprawdę. OP herowski. Goresz niech sobie gania z kawalerią. A Lake One tutaj. Niech przepycha ich tarczą. I'll fly there. Hear my call. Couldn't you send me somewhere closer? Heaven fall. Teraz na pewno mam pewność, że mi biją magów. No bo tylko magowie tutaj są. Ej, mam już 200 000 w ogóle tutaj, jest połowa gry. No i co wyszło? Że łucznicy najsłabiej wypadli, co? Chyba nikogo nie zaskoczyło. Nikogo nie zaskoczył ten test. I'll fly there. Hear my call. Plays out there, check out this dope shit, man. 4 regiony atakują gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Your resistance only makes conquest more satisfying. Nie no, jak grasz magami i nie atakujesz takich istot jak te, to też trolujesz. Nie no, Kaw najsłabiej? Kaw szybko w zasługi zrobiła akurat. A to, że poginęli, to troszkę poginęli. Ale na KVK to nie muszę od razu wbiegać, tylko mogę polować, nie? Tutaj mamy ograniczony czas. 15 minut trzeba się wyrobić. No i tutaj nas szpital nie boli, to więc można wbiegać. Zresztą zobaczymy w rankingi ogólne, jak tutaj się bawili i jestem coś przekonany, że będzie tutaj sama kawaleria w topce. Ale mogę się mylić. Ajajaj, no miałem wyłączyć autocast tej tarczy. Szkoda, bo można było ją lepiej wykorzystać akurat. Tutaj mnie ktoś przepchnął. All shall be ashes. Jak nie umiecie grać łukami, to się wypowiadamy. No, można grać podobnie. Hear my call. Never been there before. Your resistance only makes conquest more satisfying. Couldn't you send me somewhere closer? This
No łucznikami trzeba uważać, tutaj sobie idziesz i atakujesz łuczników na przykład. Shall be as I co taki łucznik ma zrobić? Nic. No musi dostawać na głowę. Szkoda, że ta tarcza się późno załadowała, no ale to był mój błąd, że wcześniej nie wyłączyłem. Tak byśmy mieli cały czas. Siemanko, Majorka. all shall be as hear my call. Także podsumowując, no nie ma co się oszukiwać, Dubik, łucznicy są najgorsi. Najmniej fanu sprawiają, bo musisz uciekać przed piechotą, bo cały czas mają cię na blinka. Nie możesz atakować innych łuczników, nie możesz atakować innych magów, bo są poza zasięgiem. A na przykład tutaj on jest bezbronny, ginie. Ruby bezbronna, zaraz pewnie zginie. Your resistance only makes conquest more satisfying. Nie no, łuki w ogóle nie są fan w obecnych czasach. Beyond your ken. Chyba że do kipa ktoś chce w sobie wsadzić, to jasne. To łuki się nadają do kipów. Także nikomu bym nie polecił, Hear my call. żeby robił łuczników. Life is like quick as a flash. Robisz sobie piechotę, robisz sobie magów, masz wszystko potrzebne do gry. Nothing will stand in Kawaleria to jest tak, o. Jest fajna, ale nie zawsze da się nią pograć. W taki sposób efektywny, żeby nie ginąć. Ale magami stoisz sobie z tyłu, walisz po głowie łuczników. Piechota to piechota, kontrujesz wszystko. Your resistance only makes conquest more satisfying. Kap służy do szczurzenia? No jak poszczurzysz dobrze, to dużo zrobisz. Dużo szpitala wrogom można zrobić na szczurzeniu, więc też można znaleźć swoją niszę w szczurzeniu. Dubik robi 10 kameritów i 50 szpitala, łukami się cieszy. Nie no, więcej na pewno robi, ale szpital też robi. Beyond your ken. Jakby grał magami, to by robił dużo więcej. I chyba każdy się z tym zgodzi. Mogę piechotę jeszcze raz wysłać. Jak tak patrzę. Jeszcze więcej zasług by było. Gorosz niech się gania z tą kawalerią. No już nie zdążę odświeżyć, nie? Ale... Resistance only makes conquest Więc można zginąć nawet. Bo tu i tak nie walczymy o nic. Tej rożką. W sensie szpital tutaj nas absolutnie nie obchodzi. heavens fall to earth. Jakby Dubik grał magami z takimi deko, jakby sobie zrobił magów, to dopiero by mu się fajnie grało. Tego nie może zanegować.
Ja robiłem magów piechota, a jak trafiłem na Echo i BTX, to chciałem skasować konto. Nie no, piechotą na pewno coś tam zrobiłeś jeszcze. Magami to, jak przegrywacie Open, to i tak ciężko magami wyjść też. Jak cię kawalerią zaleją albo piechotą. Jasne, masa łuków zajebie magów, jak nie masz piechoty, ale jak zablokują łuki, to jest pograne, no. A piechoty nie brakuje ostatnio, dlatego jest jeszcze ciężej z graniem. Aha, czyli się znęcasz, że nie przejmujesz się szpitalem? Nie, bo tutaj jest puściutki szpital. Tutaj wcale nie gram abysów, ani nic na tejże, ale taki teścik chciałem zrobić. Dla siebie, dla innych, żeby zobaczyli różnice w gameplayu różnymi typami jednostek. No chyba wszyscy zgodnie możemy powiedzieć, że łucznicy są najmniej fun to play. Dobra, tutaj co można zrobić? Nic. Podleczyć co jest. Pusty szpital. Zerknijmy sobie w raporty. No, Yun Ming i Taleja, tak? Ktoś może powiedzieć, że Talei nie powinno się grać. Gramara lepsza. Ale jak widzicie... A teraz będzie zdziwko, jak zobaczycie, jak tutaj wyglądają ci bohaterowie na tym koncie. Także chwila prawdy. 5-1-1 Taleja, 5-1-1-1 Yun Ming. Całkowicie podstawowe umiejętności. Trady 5-1. Bohaterowie 5-1-1-1. Taleja w ogóle nie ma czwartej, nawet gwiazdek nie mają zrobionych. Artefaktów nie mają nic. Magowie? Ja łucznikami w życiu bym tak nie zrobił, bo łuczników mam dużo lepiej zrobionych. No w ogóle nawet skina nie mamy. Nic tutaj nie mamy pod magów. Także... Chyba trzeba zrobić na głównym koncie Yun Minga 5-1-1-1, co? I Talejkę 5-1-1-1 i można pograć. O, tutaj Stream Elements bardzo ważną informacją się podzielił. Pamiętaj o subskrypcji i ocenie materiału, także zostawcie łapkę w górę, bo myślę, że takich testów jak tutaj to nigdzie nie zobaczycie, co nie? 5-1-1 bohaterowie. Nawet pupila nie mają jakiegoś chyba wybitnego. Zerknijmy jeszcze raz. Żeby nie było, tak? Wszystko jest tutaj 5 podstawowe, najtańsze wersje wszystkiego. Pierwszy poziom artefaktu. Taleja 3 gwiazdki. Pierwsza umiejętność tylko na 5. Yun Ming również 5-1-1-1. I chyba tyle było do pokazania wam tutaj, nie? Trady 5 do 1 praktycznie. A jeszcze jakbym grał mądrzej, to bym miał mniej desek, bo na koniec to tam poszliśmy już tak walczyć ostro. Co to za nowy wygląd? Ale jaki wygląd? Czego wygląd nowy Majorka? Ej, sam jestem w szoku, że coś takiego bohaterami 5-1-1 można zrobić, magami. Jak się nie bije piechoty, tylko można pobić łuczników i innych magów. Tejra wygląda jak krasna. To jest... Kto wie co to jest, kto jest na awatarze?
Zobaczymy, czy ktoś zgadnie, kto to jest. No dobra, Majorka wie wszystko, a mówi, że jak krasnal wygląda. Oczywiście, że to Lulu. Cosplay Kaseko? Nie, bo to jest taki mój konto supportowe, więc... A i tak ostatnio był Rhinos, a że już nie jesteśmy na KVK z OPB, to trzeba było zmienić. Lulu to krasnal? Nie wiem. Nie, to jest jakaś inna rasa, z tego co wiem. No łukami wiem, jakbym bił DPS-y, to bym takie raporty mógł zrobić, tylko jest jeden podstawowy problem, że nie da się bić DPS-ów łucznikami. Ale o tym napisałeś w swojej wiadomości. Ale no, łucznikami też by można było takie robić, raporty, nawet lepsze jakbyś bił DPS-y, bo mają więcej ataku. Teoretycznie, ale no coś za coś. Nie możesz bić nikogo poza piechotą. A piechota ma taki zasięg blinków, że jak nawet piechotę bijesz, to i tak zblinkują ją za twoje plecy. Musiałem zabrać tejże voucher. Nikogo w konia nie zrobiłem oczywiście, bo był potrzebny voucher dla jednej osoby. Parę osób jeszcze zmigrowało, więc zbiliśmy trochę mocy i ogólnie mamy... Tutaj jeszcze są osoby na voucherach, więc myślę, że ogólnie mamy 14,6 może miliarda mocy. Bo są jeszcze osoby na voucherach tutaj. A jeszcze ktoś jest poza VP22. Osoby są tutaj jeszcze w tym, więc coś około... Myślę, że 15 max możemy mieć. Ale więcej nie mamy. Jeśli chodzi o to. Ale voucher był potrzebny, bo w wakacje ktoś chciał sobie zrobić jeszcze i migrować, więc... Why not? Jordl, o dokładnie. Jest Jordlem. Lulu. Dobik mówi, że pierdolisz głupoty? Nie wiem. Ja nie mogłem bić jakoś DPS-ów swoimi łucznikami, nawet na tym abysku, więc... Jak on potrafi to zrobić, to po prostu lepiej gra. I magowie... Oczywiście, że magowie są no skill klasą, ale łatwiej się nimi gra i można nimi grać agresywniej. Ale to dopiero teraz. To jeszcze nie było czasu na żadne pytania kogoś, czy ktoś chce wrócić z wakacji. Niedawno dopiero ten voucher został zdjęty. Także spokojnie. Majdan dopiero przyszedł, a już na wakacje? No way. Dzielnie walczył, miał dobre blinki, więc mógł się zmęczyć. No ale support main to samo. Uważam, że podstawowi jedni z lepszych tanków. Może nie najlepsi ogólnie, ale jedni z lepszych tanków. Tutaj. Ta para. Jak Majorka w WAO? Nie wiem, czy Majorka grała coś w WAO. Szczerze mówiąc. Ale support main może być grany ogólnie, tak myślę. Na kolejnym KVK.
A to się grała. Ciekawe, jakie zasługi Lachdan miał. Pochwalony Brimbot. No i tak to wygląda. Tutaj widzę, że już legiony wracają. Wyślimy jeszcze raz na zbieranie many i tyle. Zrobiliśmy, co mieliśmy. A, jeszcze jedna rzecz można sprawdzić. Tutaj sobie odbierzmy, jeśli coś jest do odebrania. Rankingi oczywiście. Zobaczmy. Numer 1 kawaleria. Numer 2 kawaleria. Numer 3 kawaleria. Numer 4 kawaleria, kawaleria, kawaleria. Kawaleria, kawaleria. Wszędzie jest wszędzie jest kawaleria. Zobaczmy, na którym miejscu ktoś będzie czymś innym. No, top 30. Na 30 miejsc mamy 30 graczy kawalerią. Szybkie zasługi, łatwe. Tak się gra Abyski. Gwiazdki można kupić, eliksiry, gwiazdki, żeby były na piechotę G5. Trochę przyspieszeń, żeby przeszkolić to, co tutaj trenujemy. Wyślijmy gdzieś daleko, na manę, żeby było miejsce. Dla głównych kont. Tutaj jest 8, ale ktoś nie dozbierał. Nieładnie, nieładnie. Tutaj są 8. For nature and for the community. The road before us is clear. I tu. I tyle. Męczące bitki w wał, jak max na raporcie było 30 000. Za słabe konto. Co mogę powiedzieć więcej, tak? Za słabe konto. I kawalerią źle grałaś. Bierzesz Neję, bierzesz sobie... No raczej Kumy nie weźmiesz, bo Kuma jest potrzebny na infie, ale jakiegoś innego bohatera do kawalerii. Wbiegasz w tłum, kastujesz artefakt i zawsze wyjdziesz na plus. Trafne spostrzeżenie tutaj Muna. Nic mu nie umknęło. Że sama topka to sama kawaleria. Dzięki artefaktom. I właśnie mówię, jakby można sobie naładować na przykład na łucznikach artefakty i skastować je kiedy się chce. To byłoby fajne na łucznikach. Że możesz sobie kastować kiedy chcesz po prostu artefakty. Chociaż kawalerię można byłoby bić po głowie zanim wbiegnie w ciebie. Bo tak to bezbronny jesteś. Jak wbiegniesz w max deco, myślę, że też na plus można wyjść ogólnie kawalerią. Nie testowałem tego, ale wydaje mi się, że można, no. Lachdan nie ma tam słabego kąta, aż tak bardzo, żeby nie robić obrażeń kawalerią. Kaf jest w topce, bo to przypadek. Takie przypadki to wiesz, nie istnieją. Jakbym grał więcej tych abysków, może też bym do topki wbił. A ile tam miałem? 300 000 na jednym abysku, tak? A topka jest ile? 3 abyski kawalerią bym musiał, 4 może zagrać, żeby być tutaj. Nie wiem, czy mam tyle eliksirów, żeby to podleczyć. No na otwartym polu aż tak nie czuć, ale zawsze to jakaś przewaga. Szczególnie na takim kumie jest to odczuwalne. Na piechocie. No bo na innych tych marszach to aż tak mi się wydaje, że to nie jest odczuwalne, ale na piechota
na full deco to totalna miazga. Jasne, że im więcej osób, tym większe obrażenie ogólnie i żadne procenty dwóch wielorybów nie sprawią, że pokonają we dwójkę 10 osób. To nie są sumowane? Co ty gadasz? To jest z jednego? To trzeba... Ja nie wiem, przecież tu nie zdążysz wyjść z tego. A no, bo jest 2 razy ten sam gostek, nie jest sumowane. Przecież ja nie zdążyłem wychodzić kawalerią, żeby mi wbiegała, bo grałem jeszcze jednego wcześniej, przed streamem, to miałem też coś tam około 300-400, ale częściej nie zdążyłem wybiegać, żeby dobiegać do przeciwników. To nie wiem, chyba przeciwnicy ich pchali mocno i sobie po prostu pod granicą wbiegali w przeciwników, bo nie widzę jakoś tego. Musiałbym to zobaczyć na własne oczy, że ktoś robi ponad 1 000 000 kawalerią, gdy musi przebiec całą mapę, albo pół. Nikt nie mówi, że nie jest odczuwalne, ale nie jest aż tak odczuwalne. Na pewno jest bardziej odczuwalne na garnizonach. Zresztą 85. serwer Stary Pay to Win miało dużo więcej wszystkich dekoracji. Większe konta jakoś się nie przebili. Na Openfieldzie również nie było to aż tak mocno odczuwalne. Więc bez aktywności to można mieć wszystko na maksa i tak. Jasne, zrobisz więcej w krótkim czasie, ale jak będziesz tam 30 minut, 40 i się wystrzelasz ze wszystkiego i wyjdziesz z gry, no to i tak za dużo to nie da. Wbiegałeś w 3 łuki z full deco, 4 razy kaf i nigdy z tego nie wybiegłeś choć jednym? Jednym marszem wbiegasz. Ogólnie. Neja, musisz Nei użyć, z nienacka wbiec jakoś i tak na plus można wyjść. Bo jak nas otoczyli, to tak robiłem i na plus. No wiadomo, że na Abysku jak wbiegałem 5 bombem, no to wiadomo, że szybko cię zabiją, bo cię targetują, ale Neja, jak wykastujesz artefakt, zanim cię obiją, to sam artefakt robi spore obrażenia. Tylko trzeba mieć zdrowie, nie? Zdrowy legion. Dlatego fajna jest ta niewitka na niej. You should hear what the trees are saying around here. No dobra, także taki teścik sobie zrobiliśmy. To mnie tylko utwierdziło w przekonaniu, że 5-1-1 magowie są lepsi od łuczników. Tyle w temacie. Tutaj też na plus, wiadomo, że to nie jest już Yun Ming, ale też na plus wyszły. I tutaj jest też, tutaj też jest mega dobry raport. G2 i G1 magowie w parce. I magowie OP, nie ma co gadać. Tutaj może jakbyśmy... A nie, bo ja tutaj gram koronkę, więc tutaj nie będzie dużych obrażeń. Musiałbym grać artefakt pod obrażenia jakiś, żeby było lepiej. Ale tak jest dobrze. Także tym miłym akcentem będę się z wami żegnał.
Zrobiliśmy sobie krótki teścik. Myślę, że mi na pewno otworzyło to trochę oczy. Jeszcze bardziej, jeszcze szerzej, jak to zobaczyłem, co tutaj mamy na ekranie. I łucznicy do kipów, tak? Łucznicy do kipów, a magowie na open field. Tyle. I na behemoty jeszcze możecie sobie przyjść. I tyle. Chociaż widziałem, że Yun Ming z Gromarą potężne obrażenia i na behemotach robili, więc kto wie, jaka będzie rola łuczników w przyszłości. W każdym razie ja będę się tu z wami żegnał. Dzięki za obecność, dzięki za lajki i do kiedyś. Dobrej nocy.